पाउसेदे यमफम ओइबा पाउ खरा अपडेट तौजरी मणिपुर यूनिवर्सिटी की ऑफलाइन क्लास ngasiदगी हौनरबा वारेप लौखरे मणिपुर यूनिवर्सिटी मखादा लेरिबा डिपार्टमेंट सिंग ngasiदगी ऑफलाइन क्लास हौनरबा वारेप लौरे आइना एमयू की रजिस्टर प्रोफेसर संदाबु सिंगना थोकपा ऑर्डर मन आइरे ऑर्डर अदुगी मतुंग इना ngasiga वारेप asi दिन कमिटिना फंगके मिफमना आनबा वारेप ओइना लौखिबने अदबो CBCS की ओइनादि ऑफलाइन अमदि ऑनलाइन मोड एप्पो मपंदगी सथगने आइरे पनमजाबदी MU की मखादा लेरिबा डिपार्टमेंट सिंग कोविड मरम ओइदुन मतम सांगना ऑफलाइन क्लास तौदना ऑनलाइन क्लास सथरखिबने निंगथौगोंगी निंगथि खोंगदे मियामना दसबिल ऑन्थोखौरे मियामना वखल ताद्रबदी स्टेट लेंगा की मरी लेनेबा डिपार्टमेंट सु कनबंगमलोय लमदमसिगी पुवारिगा सगोन अदुना लाक्लिबा निंगथौखोंग फाउदना चेलिबा निंगथि खोंग ngasidi मियामना वखल तादबदगी दसबिल ओलौरे पाउसे असि की पाउमिना कोइना चतुना येंगलोबदा तुरेल असि की नाकेत लेरिबा मियोसिना तुरेल असि की खोनुंगदा मैमेमदा सिनबा मथि मकोमसिंग हाइथदुना सिनबा यादबा तुरेल अमा ओन्थोखौरे मियामना वखल ताद्रबदी स्टेट लेंगा की मरी लेनेबा डिपार्टमेंट दा पुरमक ताइसिनबना फिबम सोकलबा तुरेल असि कनबदी ओइथोकलोइदबगी फिबमदा लेरे पुवारिगा सगोनरबा निंगथौखोंग फाउदना चेलिबा निंगथि खोंग असि साधु खुमनदगी हरपनी थाजनाबकी मतुंगिना तुरेल असि इबुदौ ऑग्नरेन ऑन्थो खोन्थोकपा मतमदा निंगथीना थेकना खोइना चेलमी हाइबगीदमक निंगथी खोंग आइना खंगनरेबने हारिबा तुरेल असिना लोकताक इमागी मसाइकोनदा तेनगदौरिबनी निंगथी तुरेल कनबा हाइबसी लोकताक पाट कनबने हाइबसी पुनः खंगमिनबा मथौ तारे तुरेल असिगी इसिंग मतम अमदा थकना चानबा यारमलबसु हाउजिति इसिंग असि सोकलबा मतमदा मियोइबदा लैरा मखल किया सोक बोखलंगनबगी मसाकम ओइरे माइगै अदुंगी महौसागी खलबो कंजनिंगबा मियोसिना तुरेल असि कन्ननबगीदमक होनरबसु मियाम पुनः वखल तादबना हौजिक फावबा माइ पाकपा ngamdabagi phibamda lehore hauji awang nongpoki oina phibam soklaba turel singi manung imphal mayon phauduna cheliba nambal turel amade imphal is ki kongba turel yauri bane masigi mathang da tamna tamna ningthi khong asisu akoi bita tariba miyamna mangana na honara pasi laibak thibane sahi decade kya miyoiba khunai na soikhibadagi mang taklaklaba nambun turel asi hauji lengak na selham thadaduna semkana ba honara basu mai pakpa ngamdre bane ningthi khonggi akoi bita tariba miyamna puwariga sagonaduna laklaba turel asibo kannanaba isa na wakhal tadrabadi turel asi kanbangamloi turel asi sinaba yadaba ising chelak paibasi ekoi punamaki mangjabane maramasina turel asi akoi bita tariba miyamna wakhal taduna turel asi ki phibam hiana soksin ringeda punna kanminasi haina maike adongi miyamna phongdorakhe atopa editorial ki kalam amadana highway protection force thamo National Highway 37 Imphal Ziri Lambida India Government ga pistol sa thariba lalhaulub NS amna lambi estamiyam gidamak nomagi tangai fadana sangdaba yadraba polam sing poselakpa truck sing daki makhal kya gi tax lahu ki thabak sa thabadagi posagi mamal tang badagi miyam da awawa chawna mayuk nalle loinana highway asida satpa truck sing gi driver sing da tax pd aiba amade ayawba selman bagi thabak out asai thabuk sing toina sa thabaki mathakte driver sing phaba phuba amade hatpa de sing buki thodok sing toina sa thariba asida lengang na chap chana production pinana akanaba thorang lokat pa chame National Highway ani Imphal Ziri amade Imphal Dimapur lambi da sing the base to sakang da khulai pai ba lalok lup sing amade naga amade koki lalok ba sing da truck amade passenger gari sing driver amade passenger sing da sathaba crime sing sathariba asida gi miyamge ponji kanana bagi namak lambi asida highway protection force tambina da ba laigakna Lesang sin na miyam na demand tawduna lagle. Miyam ki lifeline oir balambi ani asida sakang daba singi kulay pa balalaw basin aki akang pibada natana. CSO sing na su makoy apang ba demand tawbada economic blockade na sing ba chataba na kulay oir na sinabadagi. Miyam ki mahusagi punsi da chaw na awaba sa iteng piri. Manipur miyam ki lifeline oir ba national highway ani da miyoy khuzok karan state asigi miyam ki punsi da toy na sing na pagi thabak chathariba asidagi. Ngakthong na ba miyam na Lengak da highway protection force tambina akan bakolaw lauribasu lengak na si pawwa thorang amata lawpada basi ki maram karigino lengak ki thawung asi miyam ki ponsi bu lumna lawda bagira haiba wahang leirakliba asege matang da lengak na lumda lawba sume masigi matang da state ki makedagi central government da highway protection force tamna na bahai jabana dragana khangan khiba leirabra karigumba khangan khidaba leirabadi atobam matam da khangan ba mathautai State ke wafam adu da central government ke beke dagi lumna lawdaba natragana thausa da bal leiribadi central government manipur miyam ke ponsi bo lumna lawdaba ni aina lawbada haiman bathokloi sing the base dawba sakang daba la lawba sing amadi frontal organization sing ke beke dagi manipur ge
अपन बसक्तम थोगाइना बले पलैतन होनदुना लाक्ले हाइबसी इंडिया गवर्नमेंट अमदि स्टेट लेंगा खंगलबसु मखोइबो नाकोइना फ्री थाबगी थवंग चथब असिना मरम ओरगा मियामगी मरकद कांगलुप कि नत्रगन कम्युनिट राइव थोगननबा थवइना सेलब्रा हाइबा वांग लेरकलिबे असिगी पाउखुम लेंगा पिफम थोगे स्टेट असिगी अमत ngaraba lifeline ओइबा नेशनल हाईवे 37 दा जिरिबमदगी इम्फाल तपना लाकपा पोचै पुबा टाटा ट्रक नंबर MN018832 की ड्राइवर अमा नेशनल आइमने सिंगनबा मेयु खराना सेलगी डिमांड का मरी लेना था असि कुलुमदोगी नोंदिल पबोपता मेरीलैंड एरिया दा थल्लब मतुंग पोट पुबगी अमदि टैक्स पियु हाइना डिमांड तौदुना ड्राइवर फुबा अमदि फारग पुखिबगी वाथोक लेरे मदमदुदा ड्राइवर अदुगी मसानुपाना ट्रक अदुगी मनाक्ता फमदन लेंगेदा स्पेशल कमांडो टीम अम आरओपी लाकपदा थेंगनबदगी मसानुपा अदुदा वांग पाउंग चथबदा मसा मापा ड्राइवर अदु कमांडो सिंगना थीरगा कलहौखिबगी वाथोक फोंग फोंग साना लेरे स्पेशल कमांडो टीम अदुन लाइबक फाबदगी ड्राइवर कलहौखिबा अदुना लाइबक वाथोक ओइखिदबा अदु लाइबक फैब फाबने असिगमा ड्राइवर फाबगी थौतोक असि आहानबा नते यामना तोइना थोकपा थौतोकनि नेशनल हाईवे एनिमक्ता स्टेट की फोर्स सिंगना ngaksenbagi थबक लौखदनबगा लोइनना हाईवे प्रोटेक्शन फोर्स थमदुना मियामगे पुंसीदा सिंगनबगी थबक सिंग खुदक्तगी थेंगनबा थरवांग लौखदपना लेगा ना अपुनबगी सक्तम ngaknaba honabada चाउना मतेंग ओइबता नतना मियामबो थमोइसेना नुंसीबगी खुदमनि लौगने हाउजिक लेरिबा सेंटर अमदि स्टेट असिदा लेंगक लोंगी थवाई पांगलिबा बीजेपी ना लुचिंगबा लेंगक मियामगे अपाम्बा असि खुलै थुना थबकता लौखलबदी मियामगे अपेनबो ओइबता नतना लेंगक की मसक थोकबा एसिमेंट ओइबा ngamgane स्टेट की अपुनबगी सक्तम थोगाइना बहोना मियामगे पुंसीदा लिसांगसिन सिंगदरिबा सिंग जोगतुना थंबगी थोंग चथदुना लेरबदे अपुनबगी सक्तम ngaknanaba leiriba मियामना नुंसी चानन हिंगबा पाम्बा अदो खांगबगी पानखै लोरकबगी टांकक लौरकलबदे मियामगी यहुगी मथक्ता कांगलुकी इरांग थोलक तारबदि मदुगे थबदांग स्टेट लेंगना पुगदौरिब्रा हाइबसने सिंगमी तम्मी मियामना अपुनबगी सक्तम काइबे यारोय सिंगमी तम्मी मसिन मनाउनी मसिन मनाउ अनिकी बरकता चेलिबा नुंसीबगी इचेल मियोय अमतना काहनबा ngamloi हाइबगे खोलाउ लेरिबा असिगी ओना तैनबदा मियोय खोजो खराना मियामगी बरकता सिंगचेप थाजिन्दुना लेबाकी अपुनबा सक्तम थुगाइना फोनरिबे सिंग अदो टेररिस्ट अमदि क्रिमिनल की थोंग ओइबना मखोइसिंग अदु लेंगांगना मतम चनरि चरक फिदुना तंगदु लैथाबा लमदम ओहनबा होनफम थोगे अतोप पाउ अमदना तारिख सुबह यूजीसी पे इम्प्लीमेंट तहनबा फेगोक्तना प्राइम मिनिस्टर अमदि यूनियन एजुकेशन मिनिस्टर दा आजखरे मणिपुर की ओइना तारिख सुबह यूजीसी पे की नेशनल पॉलिसी इम्प्लीमेंट तहनबा लेबाक असिगे प्राइम मिनिस्टर अमदि यूनियन एजुकेशन मिनिस्टर दा ngasi फेडरेशन ऑफ गवर्नमेंट कॉलेज टीचर एसोसिएशन मणिपुर फेगोक्तना आइबा सेरोल थादुना आइजखरे आइना फेगोक्ता की मीडिया एंड पब्लिसिटी कमिटी की कन्वेनर थादोरप सेरोल अमना आइरे सेरोल अदुन हाई प्राइम मिनिस्टर अमदि यूनियन एजुकेशन मिनिस्टर ना तारिसुबा यूजीसी पे असि नेशनल पॉलिसी ओइबा मरमनाम असिबो इम्प्लीमेंट तौनबगी मतंग द स्टेट गवर्नमेंट असिदा पौता पिननबा अमदि मणिपुर की ओइना कॉलेजिएट एजुकेशन द अवनब पुरकनबगी मतंग द मतेंग पांगबिननबा आइजखि आइरे कुमजा लिसिंग अनि तरगा मपनदगी हौना कैबिनेट एप्रूवल मरिरक फंगख्रबा मदे कुमजा लिसिंग अनि कुनमथोगी जुलाई होमदा थोकिबा तारिसुबा यूजीसी पे एंड रेगुलेशंस 2018 के ऑर्डर लेना लेना मणिपुर हाउजिक फाउब तारिसुबा यूजीसी पे असे इम्प्लीमेंट तौदना लाइरे मरि लेनबा अथॉरिटी सिंग अमदि स्टेक होल्डर सिंग स्टेट असिदा तारिसुबा यूजीसी पे एंड रेगुलेशन 2018 के नेशनल पॉलिसी असे इम्प्लीमेंट तौनबगी मतंगदा थबक पाइखतपिनबा फेगोक्ताना थमोइसेना अपील तौरी हारदना करिगुम्बा लेंगाकासिना सही असिगी नवेम्बर 23 फाउबगी ममांगदा तारिसुबा यूजीसी पे स्लिप पिरोक्त्रबदी फेगोक्तना लाउथोकिबगी मतुंगिना कॉलेज ओजासिना खोंजंग संगसिलगने करिगुम्बा था असिगी सचित 23 फाउबगी मनुंगदा कॉलेज सिंगी एकेडमिक एक्टिविटी सिंग दा रपन थोपदा ओजासिंगदा तासिनबा यारोय आइरे असुंगी मतम कक्तबा इकोनॉमिक ब्लॉकेट हांदोखरे आईएससी गा लेंगा कवरी सानाबदा यानारबदी बिल पुथोकनी से मिनिस्टर हेल्थ एरियाज कमिटी ने पुथोकिबा ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल बिल 2021 मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली दा पुथोक्तुना खनगदबनी आइबा डिमांड ऑल ट्राइबल स्टूडेंट्स यूनियन मणिपुर असुमना था असिगी कुनिथोइदगी कौखिबा मदम कक्तबा इकोनॉमिक ब्लॉकेट ngasi lega kawri sanaduna hiram ahumda janabadagi handokre lega ke hiram ahumda janaduna khongjang handokibagi matangda Chief Minister nongthomba perena pawmi singda hai billasi ki matangda manipur lega amadi hill areas committee ki marakta wari sanaduna kumna khana khigane masida nakal animak janaba puraklabadi billasi house to pudoktuna khanagane amaromda national highway singda economic blockade chathabagi da makarang bidang asum ansam amadi ki SO gi luching basing phajin khrab tungda ngasi मणिपुर लेगाक अमदी असुंगी मिहुचिंगा वरी सानदुना हिरम खरादा यानबा पुरकपदगी ब्लॉकेट हांदोकनरबा फिरेब लौखिबनी हाइरे
ngasi numidang waram chathaki bo wari sanaba aduda asongi president Pautin Thang Lofeng Ansangi president Wengler Terdung amadi KSO gi president Sasang Wi-Fi Manipur lenga ki maike degi minister Lat Pau Hauke minister LD ko minister Bungja ki palte amadi tribal affairs and ilski official Kasu Sarugya ke wari sanaba aduda tha asi kuntra phawa gi manung de hill areas committee amadi Manipur lenga na bill asi gi matang da khanaba bill asi lakador ba assembly ki ning thambi famda Constitution ki over process ng local pambatung da pukhat pa amade Fazin ki ba asum KSO amadi ansam gi mihat cheng condition amata yautuna thadok pa hiram sing asida jana dun blockade du handoki bani haina asum ansam KSO ki president sing amadi Manipur lenga ki Additional Chief Secretary Lekhugin Aukipna punna kure pipa yana cherul asina palle Panbaya badi ngarang nubidang pung taraga mathoi makarum taba matamda Nungba Police amadi Manipur Police Commando ki team amana nungbage mafam amadi asumgi General Secretary SR Andrea Sahinifu President Pautin Danglo Feng Sahinifu Gataren Information Secretary Kaimil Yan Daungel Sahikuntragani Toy Forest and Environment Secretary TV Dining Sahikunganipan Right and Reservation Secretary Zazu Sahinifu Gamatoy Assistant Environment Secretary Marankai Sahikuntragamathoi Assam General Secretary AC Thoso Sahikuntragataru KSU Executive Member S. Tony Sahi Kuntragatarin Joint Secretary Thangmam Sahikun Gamapan Asungki Assembly Affairs ki Joint Secretary Matthew Rawangbe Sahikun Ganipan Amadi Achunggi Assistant Information Secretary Trosibu Parapa Tungda Nasinung Tilpung Mari Makarum Tabada Impalda Pura Kibane Makoi Fazan Kibaki Pawek Fangbaga Fazan Kiba Makoi Taragamatoi Mak Nasinung Tilpung Aniki Magda Condition Amada Yagdana Tadora Kadabane Madura Trabati Manipur Pumba total shutdown to by Yona Akanba Kongsan Kesang Selagani Anakuki Students Organization Susanpur Senapati District Students Association Joint Students Body Susanpur Kuki Student Organization Sadar Hills Naga Student Union Chandel Manipur University Tribal Student Union Amasung Tangkul Kadamno Saklo Ukhuna Singba Mahiru Luk Kana Kangalaki Wat Laikrabani Atopapau Umadana Sibulengi Laisang Tugaiki Bagi Penadre Adma Manipur Rifles ki complex manung dalerak laba Siva Lingagi Laisang Sanamahi Temple South Pada Tugai Bibabu Lup Kiamurum na Tamoy Chukna Nungai Tava Fongtorale Tagdugatuki Texas Minister Nong Tomba Berena Pugadabani Ainamaral Siragle Bestwa Hindu Pariset Manipur Front Assistant Secretary K. Risikant Old Manipur Dharmaraksa Samitigi Publicity Secretary Ravendra Midai Dharmaraksa Sangagi President S. Navasandra Old Manipur Brahman Organization ki President K. Sarasandra Sarmana Punna Kurik Vido na Tadurakba Serolamana Hai Ariba Matamdagi First Emor the Lerapum Matamdagi First Emor Lerapum Matamdagi Lemidaraklaba Mange Pambi Manungdagi Panglaki Lai Weraba Siva Alinga Latiba Siva ki Mandirbo Togai Asi Siva Bo Tazarba Hindu Singbo Singnabani Aina Lokdabangamde Sahi Lisang Sitna Liningi Oiba Wakalon the Hindu Singbanam Taduna Tambaki Chanabi Amangasi Sumanipurda Tauruk Dibasi Peswa Hindu Parisan Manipur Fran Old Manipur Dharma Araksa Samiti Dharma Raksa Sangka Amsu Old Manipur Brahmin Organization na Tumini Yangduna Laitok Loy Laigang na Hindu Lainingi Mayokta Yanglipa Yangasi Organization Sing Asinakumna Senaduna Lakle First Emer Campus ki Sibis Temple Bu Yetkai Tugarakpa Habasi Manipur Kuntariba Hindu Sing the Kanaba Hobani Analog the Bagamloy Sahi Gyadagi Emmer Parsons in a Sibazi Sibulasa than a Lakli, Kanglukia, Jarba Parsons in a Sitazaba, Amagaloina and a bit coding. Irat Buzasa Taduna Lakli, Lenga the Hindu singer from the young Liba Miangasi. Yakaitin Gajbani Analog the Bagam de Amasumasi, Atu of them the Tokadabane. Masi Kudam on a Sri Govinda's temple, Board Kisenabasi, Aukiba July. Taragateretas Minister Sri Govinda's temple, Board Kiatopa members in Tanatana funded Loisangda. Let him double lie on with Sangan Sabi Abba Pitokiba Asine. Zepinat the impal the Tunglare, particular sing Basinga Mikalgi, Watanaba Augre. Naikon Kunuk the Pang took the Bagoto, Biles Anisupatankata Nada Saruyagadore. Bharatiya Janata Party, BJP National President Jagat Prakash Nada, Nidiki Kongsatangasi, Namitang Pumapan Minute Tararum Taba the Impalda Tunglare, Magayek, Naikon Kunuk the Pang took the Lebaki Godu. Lengaki go to Biles Anisupataka Kitorum the Saruyagadore. Saturday Friday the Goa the Impala Tunglakiba, JP Nadabo, Minister and Parent, Cabinet Minister Sek, BJP election in charge Unit Minister Bhupendra Jadhav.
पार्टी की लुसिंग बस ने बिरटी केंद्रजित इंटरनेशनल एयरपोर्ट ताराम न ओक पगलो न खुदुल पोत तमदुने इकाइखुमना बोटके जेपी नड्डा ने इम्फाल लाप असिदा ताराम न ओकना बगिदमा अंगन मतम दगे इम्फाल एयरपोर्ट मसिंग जामलब बीजेपी के वर्कर सिंह ngaiduna lainage loina जेपी नड्डा ने इम्फाल थुंगलबद एयरपोर्ट की ट्राइबल लॉन्च द बीजेपी की इंटेंडेंट कैंडिडेट सिंह अमसुंग मखोइब सौगटपा थौमी सिंह लेंजन बोगिन सिंह पीखे तुंग एयरपोर्ट की हौरग तिदम लंबी की मफम क्या तोहन तोहन इंटेंडिंग कैंडिडेट सिंह सौगटप म्यूसिन लंबी बताइद मैरा पाइदुना पारेंगसन लेप्तुना नड्डाबो ओके लोइना जेपी नड्डा अमसुंग बीजेपी बो थागतपगी खोलाव क्या लाउखे मफम खरदि लंबी मथाइद बमुलान सिंह फाव थानाखे नड्डा की खोंगचत असगी मतंग पाउचे असिना पार्टी की नकनप मफमदगी फंगबा पाउना आइ मांगना इम्फाल थुंगलबग मिनिस्टर एन बेरेन जाउना पार्टी की लुसिंग बसिंग उनदुना लाकदोरिबा फेब्रुआरी था पांगथोलब याई आइना पानरिबा तारागनि थोइसुबा मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की मिखल असigi matang da wafung kya khanage बीजेपी की मकोक थोंबा लुसिंग असिना हायक एपुंग निपान मखाई ताबा मतमदगी हौरगा होटल क्लासिक ग्रांड पांगथोक तोगन तोगन थौरम सिंह चरुया गने अयुपुंग निपान मखाई ताबा मतमदा मांगना स्टेट असते लेरिबा एक्स सर्विसमैन सिंह हुनागने मातुंग तारकबदा जेपी नड्डा लमदम असigi मालेम की थाकता साखंगनरबा सानोर क्या उनगने मधुकी मतुंग लुसिंग असना होटल असदा पांगथोकदरबा कॉन्स्टिट्यूशन डे की थौरम चरुया गने थौरम तुंग पार्टी की नेशनल प्रेसिडेंट न पार्सोलोइन हिमाचल प्रदेश की बीजेपी के स्टेट एग्जीक्यूटिव मिफम सरुयागनी हाइरे थौरम सिंह अयुपुंग तरागा मथोई मखाई ताबा मतमदा बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट की ओइनाम असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी की मनुंग चनबा ngaihong khunuk ta manipur lengak sintuna pangthokadoriba go to village anisuba tangka की थौरम सरुयागनी थौरम लोरब बीजेपी की नेशनल प्रेसिडेंट असना खोंगजोंग वार्ड मेमोरियल कॉम्प्लेक्स पांगथोक पार्टी की पॉलिटिकल कॉन्फ्रेंस सरुयागनी थौरम लोरब दिल्ली की इम्फाल थादोखीगनी हाइना पाउ असना मखा तारे जेपी नड्डा की इम्फाल खोंगचत असigi मार्क ओइना पार्टी की नेशनल जनरल सेक्रेटरी बीएल संतोष इम्फाल नमित निनी की खोंगचत लाकलमखे मानगासी दिल्ली की इम्फाल थादोकलमदाइदा ngasi पुंग मपन ताबा मतमदनी टाइफुट चुदेक्ता लेबा थंबल संगलिंदा बीजेपी की स्टेट इलेक्शन मैनेजमेंट कमिटी की मिफम सरुयाखे मिफम पार्टी की नेशनल जनरल सेक्रेटरी बीएल संतोष का लोइना बीजेपी मणिपुर प्रदेश की प्रेसिडेंट एस शारदा देवी चीफ मिनिस्टर एन बिरेन मिनिस्टर टीएस बिस्वासे नेशनल स्पोक्सपर्सन डॉक्टर साबित बद्रा बीजेपी मणिपुर की इलेक्शन को इंचार्ज अशोक सिंघाल राज्यसभा की एमपी लेचम सना जाऊबा स्पीकर वाई खेमसान हानागे बीजेपी की प्रेसिडेंट के एस भवानंदा सरुयाखे मिफम स्टेट इलेक्शन मैनेजमेंट कमिटी की मखादा लेरिबा सब कमिटी कुंट्रागोम दोने तौगदब थबक थौरम सिंह थोकपग लोइना तोगान तोगान थौदा सिंह सिनगे मिफम लेरिबा इलेक्शन सब कमिटी सिंह मखोय मखोय सिन्नब थबक सिंह हेना पुंगनिंग चंग होनदुना बीजेपी ना मणिपुर थमलिबा 40 प्लस के पांदम मसी फंगनब होनब अकनब पौथाक पिखि आइरे मिफम लोरब बीएल संतोष चौन लोचिंग बसिंग इम्फाल ईस्ट इम्फाल वेस्ट इम्फाल सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट की लोचिंग बसिंग मंडल की प्रेसिडेंट सिंह कन्वेनर सिंह बिस्तारक सिंह जौन अपुनब मिफम पांगथोतोन खानाखि आइरे सही नौरिबा अंगांग इज्जत मंगलुब जुडिशियल कस्टडी थाजनख्रे मसागी सही ताराग मरी खक्त ngairibi Nupimacha amabo namduna hanjin hanjin इज्जत मंगनखिबनी आइबा मियोई अमंगासी स्पेशल जज पोक्सो इम्फाल वेस्ट न डिसेंबर 9 फाउबा नुमित ताराग मंगानी जुडिशियल रिमांड पीख्रे कोन जुडिशियल कस्टडी रिमांड पीख्रबा एकोइस अतुदी इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट की मनुंग चनलैबा अवांग वाबगाई मनिक लेकाइदगी निंगथौजम रमेश एलाइस टोंटोन सही कुनगा तरेट सुरबा मियोई असी थौदोगदुगा मरी लेना था असगी ताराग मपनदा पुलिस न फागलबा मतुंग ngasi फाउबा पुलिस कस्टडी द लेरखिबने मांगासी पुलिस न नुमित तारा मंगानी जुडिशियल कस्टडी इमान प्रेयर ग लोइना कोर्ट पुथोरखिबने केस अजगी आइवेगी मैकेदिगी हरबे एकोइस अदु केस अदु चेन्नई हबगी खुदम चंगदम लेरे लोइना पुलिस न उहंग फंग सतबदा माकी मदकता सिरिबा मराल अदु याजखरे मरम मसिना मखादाबा इन्वेस्टिगेशन चथनबा जुडिशियल कस्टडी रिमांड पीनबा हाइके एकोइस की मैकेदिगी सु डिफेंस काउंसिल की खुथांगदा बेल एप्लीकेशन थारके कोना नकल अनिगी सबमिशन सिंग अमदी एकोइस रेकॉर्ड सिंग कुपना यंगचलबा मतुंगदा एकोइस असे डिसेंबर 15 फाउबा नुमित 15 जुडिशियल कस्टडी रिमांड पीखिबने अमरोमदा थौदो अदुगी मतंग प्रेस न फंगबा पाउगे मतुंग इना था असगी 15 गे 15 दा विक्टिम की मानिना थौदो अदुगी मतंग सेंगमाई पुलिस स्टेशन दा वकद म थारखे हरबो वकद अदुना पल्लिबदी सही 13 खक्त गारिबा विक्टिम नुपिमचा अदुगी हल लैतबगे असिबा तांजा लौदुना तोदन कौबा मियोय मना असानबा का अमदा हंजन हंजन नमदन इजत मानख्रे थौदो अदुदा विक्टिम ओहरबा नुपिमचा अदु चाइल्ड वेलफेयर कमिटी इम्फाल वेस्ट पुथोक्तुना लखोटफम थोकबा खोंथांग सिंग लखोटख्रे
Makataragpa atopa pau amadana sibagi charak pirambadagi mapunsi chupa jail lebagi charak oina onthokre hauki bakumja lising ani taraga humdoigi agas kuni tohida Maharashtra gi mafam amada journalist nupi ama gang rape siktamil haina khangnaba tawbagi maralda court na sibagi charak pikhraba mi hom ngasi Bombay High Court na charak adugi mahutta mapunsi chupa thabak sobagi charak oina onthokre haina ajajna gi phangba pau amana haire hariba order asi Bombay High Court ki justice S.S. Jadap amadi justice B.K. Chawan ki bench da Ekais om adu da piki charak adu adumak anna khanabinaba kanbik hum aduna tharakhiba appeal hearing chatharba tungda law thokibani tawdogadu da chener ba musing adudi Wasim Sheikh Bengali sahi kunga mathoi Salim Ansari sahi kunga nipan amade Bijoy Jadap sahi taraga mapanni haire kanbik sing na tharakhiba appeal adu khanarba matung court asigi maikadagi gang rape adu khaktana tana tongan ba crime case chener bising da miyam gi apamba cherak hektam piba yade logi matung ina trial satharaba matung amadi kanglon gi matung ina maral lebasing maral gi matung ina charak bigadabni aiba wofom sing phongdoke gang rape case adu da maral leire ala lauthokraba mi hum ase New Delhi da kumja lising ani taraga ni 3 December da thokiba welfare gang rape case asobo wathok okiba matam adu da Indian Penal Code ke Section 376 E ki amendment ki makada an boina sibagi charak pekhibane Zailit reason the loop ambatana sel khaiba yaroi NSN Tamenglok district ki manung chana leiba Zailit reason the singi ambati tamba ki loop ambatana sen khai thungai ki thabak chataba yaroi haina NSN ki government of the People's Republic of Nagaland na thadorpa cherola mana aire NSN ki Zailit reason ki caretaker DG Rovat Kodik piduna thadorpa cherola sinama khatana hai Zailit reason ki mafum kharata paikhaliba sahu thorang ki thabak singda kana komba lup kharana sel gi diman chawna tawsinduna ayera pan pire abi ki pau phangle asigma thawang ase NSN Zailit reason na koliba mafam asida kana komba lup amatana chathaba yaroi sahu thorang ki thabak paikhatpa matamda ayet apan piduna ningtamna pangthu angadabare GPR in koliba mafam singda sahu thorang ki thabak paikhalaknaba honabada makhatana chawat kane crore hongi drug fare IGAR South ki meeting makada Maram Battalion Assam Rifles na Tadubi petrol managda chataba frisking checking delupa crore ahumrom ki drug WY tablet fare pawjna hai jambla drug adu Bolero gari registration number MN01S 7587 asida mi anina loalaga purakpani makoina purakliba drug adu WY tablet lising marfut rabangane drug adu malem ki katin delupa crore ahumrom gi mamal oigani aire Nagalamaromda the SD onbagi demand the kaukiba ban makasa thare Constitution ki ngaklo ama phangawna dabagi damak midaibu laibakasigi schedule draft list da chalallo aiba demand tawraduna kaukiba namit humni ki general strike makasa thare World Midai Council tongan ba civil society organization taraga taruka khusamnaraga midai su schedule draft list da chalanna ba Central government recommendation ama thabiyu haiduna kawrakiba pung ombodran hitoige general strike manung da bhausa ki ponchi da chawna akaiba pike General strike manung da mahisang khara mahusagum hangba uke adomak pum mahiru singti ningthina kana khide passenger puba gari sing ningthina chena khide petrol pump thong hang khide nupi khara kaithil humda pot jon ba thengna khe center ki luching basing lakpa da BJP lekang na miyam gi sengaw dagi yamlaba senpam kai thokle taragani thoi suba Manipur Legislative Assembly mikal laksilapa kalone state asida lengak pariba BJP ki luching ba kaya state asida pot khomba ga mari leinana lakpada lengak asna miyam ki sengaw dagi yamlaba senpam kaya kaithokli ana Communist Party of India CPF Manipur State Council thadorakba cherul mana phangdorakle CPI Manipur State Council ki Assistant Secretary M Joy Kumar Luang khodik piduna thadorakba cherul hatuna makhatana hai tha ahom lokta bang gairaba Manipur State Legislative Assembly ki mikhal kamari leidana lengak bairi haibagi power da miyam ki okong wakong lambi thong telephone electric board amadi road maintenance chingba mafum singda BJP ki piran poster ngakta thesin bamadi jansen bada lebak asigi phibam masak thialle makadarakpa atopa pau amadana Meghalaya da Congress MLA taraga tarik ki manung da taragani thoi Trinamool Congress da yaukre Meghalaya da ngarang nubidang waram mukul sangmara luchingba Congress MLA taraga tarik ki manung da taragani thoi Mamta Banerjee ki Trinamool Congress da yaukre Mamta Banerjee ki party asina lising ani kolumdoida pangthogadurba assembly mikhal ki mang oinada Tripura da su lanjanga pasang chili adobo ngarang namidang waram ki thawbuk sing aduna Meghalaya amasung awang numpu ki atai leuriba state sing da su Bengal State Minister asigi list da yauri habasi mayak sengle laga ki mayuk ta irang hopu singna Solomon Islands ki konhung da building sing mai thakre laga ki mayuk da sathaba 4 days sing ki nini suba numit ngasi sagol senimita
irang hobasing aduna Solomon Islands ki konung honiyarada city adu ki China town district adu da pandam thamdana building sing mai thakre mioi kurpuna lambi sing adu da thorak laba government lockdown thausa ki de mioi kurpuna lambi sing adu da thorak naba government lockdown thausa ki de konung adu da building kyamar mai na sakpa amasung thakta wangna athaba amuba maikuma pai me pai kakalakpa uke Russia ki koila khani mai jakpada yamdrawda mioi taruk sigre Siberia da Russia ki koila khani amada thokiba kudongthiba thaudok amada yamdrabada mioi taruk sikre amasung mioi mayam ama lainungda laikre an officers singa se phongdokre kudongthiba thaudok thokiba matam aduda lesbian jandia koila khani adugi manungda mioi chani marfu kamanga laiki aina mafam adoge governor Sergei Zivilev na telegram da aike hariba khoni aduda lising ani mari dasu methen pokhaira kipigi thaudok amada mioi taraga homdoi seke ngasigi thokiba kudongthiba thaudok adugi mawng adu karino habeki matangda official oiba warul amada thoktre governor aduna ngasigi thaudok aduda yamdrabada mioi taruk sikre amasung mi nifuga mapan underground laikre aike Haujik lainu da laikiba makoi aduga pau phaunadre aina mangna makha takhe US based dagi diesel huran khre khanu pokthang ba Romania da Brexit da laiba US military base amadage dollar million ani ge diesel foil huran khre aina phongdok pagaloinena thangdok adugi matangda chingnaba mioi taret wang phong chathakre aina prosecutor sina jimsakhe sinabita phongdokre makha tarakpa atopa pau amadana mairoi humpuga taruk corona positive poikre Karnataka gi Dharwat SDM College of Medical Sciences ki yamdrabada mairoi humfuga taruk test tawbada coronavirus positive poire aina ngasi officers na phangdokre magoi adu coronavirus ki mayukta mafung khana vaccine kapraba singni college ki tharom amagi matungda mairoi chamri gi manungda sahung covid testing satabada hariba mairoi sing adu virus adu nare aiba khanglakibane college hostel ani sel tawsenkre Ayurveda content sing asigi maroi pau khara asiba pau damjariba Maribo local news YouTube channel amadi Facebook page asidagi yengbiriba punamak pataga jari channel asan atomda kanarabadi subscribe tawbidribasana subscribe tawirmo laina like and share taw su kawi gan plamak po amukana thagajari